Bia kamal kä Nath Vision TV, ce̱tkɛ mɛ lɛ kɔn al ni wän, you know. Bi lɔl pal piny kɛ liɛŋ kä mɛ bi tuɔɔk ni mɛ gur ɔ kɔap dini in dial, kiɛ general update, ɛn kä kɔn bɛ dial. Kɛ nhiam, kɛn kɔn rɛy ruac mɛ, kiɛ rɛy lɛr nɛ mɛnɛ, kir cumɛ nɛ mɛnɛ. Kɛ nhiam go̱r subscribe kɛ nhiam ji̱ ram ni wä kɛ channel mɛ kiɛ ram mɛn rɔ ni. Gua̱th mɛ la lat kɛ lɛr ti ŋuan thin. Kä la lɛr thin, kä lat kɛ cum thin. Wä kɛ tek mɛ mɛ. Di subscribe mi jam ni, ku mi ci jam ni di share jɛ, kä di comment, kä di mi go̱r di lat, di go̱r comment section, wa jɛ jɛ ni. Wan cu lɛr kɔ. Ɛn ruac kɛ walɛ, ruac kɛ kui̱ nɛnɛ tin jɔɔcɛ, te ŋäc kɔn ɛ ɣöö ci kɔn kɛ päl ni wän, kiɛ ci kɔn kɛ woc kɛn wär ni wän lɔcdan. Cɛn kɛn kɔn kɛ woc physically, ci kɔn kɛ woc lɔcdan. Ok. Ti kɔn kɛ gaat mani kɔn ti jɔɔcɛ ɣöö ti kɛɛl kɛ ja̱ŋ kiɛ cuŋ kɛɛl kɛ ja̱ŋ ŋäc kɔn kɛ. Ɔ cu kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Thiec ɛmɛ kuël ɔ kä yɛ ni tin jɔɔcɛ ɣöö te kui̱ wut mi cɔl ɛ ja̱ŋ. Ɛnɔ. Go̱r bi cɛ liŋ ɔ gɔaa. Kä bi mɛ la bi cɛ liŋ. Thiec dɛ ni ɣöö mi nak kɛ gat Murlen. Kä nak kɛ gat guur mi tɔt. Raandu mi jiɛn kutdu kä bɛ luny kutdu. Kä ti̱i̱ rɛy dol kä mi duɔl kɛ ɣöö i̱ gur wa näk kɛ gat muɔɔr kɛ gat guur lɛn kɛ gat ŋu kutdu. Nɔnɔ. Dee yɛn guic bä thilɛ lam ni mɛ. Kɛ ɣöö yiëë gat lät Murlen, yiëë gat dee nyi muɔɔr. Ŋäcɛ ti nɛrɛ ŋuɔm. Ŋäcɛ ti nɛrɛ kɛ luaŋ mɛ dee nɛ mɛ dee luaŋ a lɛn kɛ jɛ. Kä kɛ nɛrɛ luaŋ ci luaŋ kɛ nɛ bus. Kɛ nyɔk mi kuakä thuk kɛ nɛ kun ti. A bia duɔth la pany kun ni ti jɔc ci ru ku jaŋ. Gɔɔydɛ ŋu? Thilɛ gɔɔy. Ŋuɔ̱t run gua̱n tɛɛr cieŋ ni ɣöö i̱ ti ŋa̱t ŋi̱c ɛn Nuäär, Nuäär ŋuɔ̱t cɛ bi thuɔ̱k dɔɔdu. Ji̱ ram a ci duɔth ŋuɔ̱t dɛ name Nuäär ŋuɔ̱t kuɛ continuous kɛ ji̱.